Ma ongkhorokha haino hai West Bengal o thanani bagwi, tabuk train bai thanani bagwi chwng scooty o se naidi naidi trolley rok bai khe twi jaga se kharma siksa. Gari twlangliya, gari naikhe belai rang rok khoros wngo, bar bar malai susuka, aboni bagwi rang rok kisa safety khaina bagwi scooty bai thangsinai. Train bo 8ta ni se hinkhe chwng aswk siri nongkhorkha swlabana hinwi scooty bai thalaikha chwng kwnwi gadong bai khe, hinkhe exam routine rwi se rwkha, phaidrop se ko thana se wngkha hwnkhe ba. Naithokma naithokmani, wow. O khum barma jorao lama mar khe naithogo, kwchak kwchak wngwi tongo, pura thas wngwi nai, aboni bagwi vlog o tisai manakha kisa. Sok paikha o rail station o. Breaker. Sok paikha ho rail station o. Sok paijai ko airport o. Abo airport bo pa no train station o. Taklai bosoni puila lechu. Oporna bwsa mankha train o. তোমার নাম কি? আমার নাম পিকাচু। Naisika kisa kisa. এদিকে দেখো সবাই। আমরা লাভ চালাই। আমরা লাভ চালাই। Salo hwnkhe to chwng iko haikhe no hachi khuchi khe par wngkha, horo thuna phuru khe kisa kok kata kati manglaikha. Oko buini confirm o phaima ba chwngbo kisa sajakha, haiphano kunu wngya amtwi rok hwnmani, haiphano ang bwkhao dukhu nangsukha mar kheno. AC dabba o ba aswk video rok kaham khe khalai maya, glass hojak mang bwla thaske kaya ta. Chwng o jaga soi jona ni bising char jona ni khe ticket confirm AC o, hwnkhe chini khe confirm ya, bongro kai phaikha chwngbo. Chwng khe sleeper o tanmani confirm wngliya, hwnkhe ba phaina to nang tongkha, hwnkhe ba bongno ro kai phaikha ta dol ba hinwi kha torwi. Abo khe chwng mai cha sinai ko. Sochok khugui tonglaio mai chana bagwi. Dibba dibba twi lainai. Train o muya chakhwi pura bodol pon mui tong sukuna hari mori khe to. Maro chaka sana sa jagri kya. Jakti borok bo tongo, borok bo chai tongo. Ang mai tisi makhana harun ta. O jaga tam tong muya jenta mui borok hai labra tongo a kucha. Alu baja, hwnkhe tei derso baja, hwnkhe muya chakhwi, ma mui bangsukha chini sosa tei lebu. Mang vlogger. Omo tamo? Koiphol da? Koiphol. Tei tamo? Plum, plum masa thoya se. Coffee, sir, coffee, बढ़िया कॉफी, एकदम ताजा। चाय कितना चाहिए? বলে মিষ্টি হবে, মিষ্টি। Markhe phalo mayo. বলে মিঠাই, গোল্লা, কালাকান্দ, মিষ্টি। Mwsarok. Sanpai no hari. Lal cha no lai tong le chwng. Lemon tea. Sok paikha iko Farakka station o. O jaga tei okhorima phai doro doro. Phaibai kha joto. Iko bag mwrwkjaknai hinkhe chini duty. Mai chana thambai khe jotono. Ta o jaga ni tam tam tong kari chanai chwng. Kaisa kaisa khe. Chini kwtal room. Phunuk bai gra na. Hall nogo se ma tong phai sio chwng tabuk. Puila ni room maliya chini swkang swkang bui phai booking khai phai bikha hinkhe tabuk. Hall nogo se tola o khe ma tong phai lai sio. Oro thanda aram nango. A saka o khe makhan tong phlao. Bo jang jang hai khe singwi ma tong lai kha ta. Burung rung saka mamai ma song lai kha borok. Borok wngmani bagwi 150 jona ni bagwi ma song. Tin jona wng thangkha. Chini breakfast. Chips, Oreo biscuit. Joto breakfast khai tong lai. Baksa khe puri tongo. Yang o hwnkhe mote hai thalik mankha kwkhwrang kwkhwrang jat sida no khe kwlai. O dogano chai tei tong sio tei 2 taka chai paikha segwi se ma pailai sio pura. Iko college ni hal tabuk mote hai ta. Tei aro dogan kwtal khulugwi rwkha hwnkhe aro tabuk hai puro puro khe chai lai bai o. Ahano bangsugo tabuk student. 150 jona ni mamai ma song borok tabuk. Pura haino lengjalai mara se satung kwpra ma o Kolkata hai satung tung kwrak jaga tei kwrwino West Bengal hai. Bazar thanai tongo chwng nogo thai phai teisa hostel, teisa hostel o phai bazar thalai kai kok. Ang kawan na thani kai de ang bwskango naram nangjago. Tidi. Sabri. Porikha paimani Karimpur guri gara na kisa. Di ma. Kasa kasa khe nai tongo hi. Rok kubui tlang painani bagwi. Hukdi hukdi. Yang ni o M bazar o hapkha hwnkhe no manwi chikonsa kaisa ri phano paina hwnkha hwnkhe o bag kotorma yaphare rijak obo twi tongkha tamo. Thang tonglai tabuk chwng yang ni Expo mela naina bagwi. Yang ni bwtwi hai nai nai gana ta. Ingkha tai bongni wanjwk dolo bo tongo. Chini oro chini college o hwnkhe local aborok kwrwi student rok aswk kwrwi bongrok khe bango ta. Khumsak sorok khe. Aporna sorok khe. Himwi thang tongo bus stand gana twi. Iko mas bus stand. Ha? Bongni dol ni birthday celebration khaina bagwi. Biyang jang tuphaikha chwngno chwng twi siya. Iko yango hwnkhe bus stand, bus stand ni bwskango hwnkha hwnkhe kaisa restaurant o twi phaio. Mane o, Iko naisik naidi. Habai nai gana bisingo. Bini birthday ni tamo jaga se kwrwi kha bwle. I love coffee. Iko bini birthday, bini birthday. Abo ta, iko birthday girl ta. Kaidi, kaidi, thani. Iko, borok. কিছু হবে না, রিকোয়েস্ট করবো। Ya, cold drinks rok market o phaijak. Borok hwnkhe to chini college ni buya, alka college ni bwla, hwnkhe chini hostel o alka college ni borok rok bo tong bwla. Hwnkhe borok bai ang phaikha hwnkhe bongni dol ni birthday o manjak tong phaikha ta. Hwnkhe ang bai siniya phano borok agini thekeno sinijak hai khe borok kok sao, aswk khe maya khaio, khel khlai tongwi rwo, khel khlaiya hai khe rok tongya, borok torwi rok tongya, ekdom kok sao, rosa sugo pura, borok hambai sugo. বলেছে তো আধ ঘন্টা পর কাটতে, নাহলে শক্তই হবে। হ্যাঁ, এখন ঠান্ডায় তো আছে। গরমে তো ই হয়ে যায়। এই একটু ভিডিও করো। ভালো না? আমি খাই না এখনো, খাবো তারপরে বলবো। ওরে, ছবি তুলছে, দেখো, এখানে চলে যায়। Video. Blog, blog. এসে ভালো হবে। না, না, এদিকে একবার। Blogger. Hello. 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 High. এই ভালোই তো, স্প্রাইটের সাথে লেমন করা আছে। দেখি, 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 লেবু দেওয়া আছে। লেবু খাবে না। আপনাদের এই এই দেখুন, আসল পাঁশকুড়ার চপ, জয়গুরু মেলা। পাঁশকুড়ার চপ। খাস। Jongka rok suri rok. Ei kom de rok tong ta. Amo naithok le. Bike rok tongwi kho. O mela bisingo aswk khe gan tamjak, sound ekdom full khlai tamjak, aboni bagwi ang volume pura bondo khlai ma rwkha, copyright khlaina kiriwi nai. Ani han je time kwrwi video rok se rwi maya, aboni bising copyright rok khlai kha hwnkhe ang thik khlainani ekdom time kwrwi wngwi thango haini bagwi. Swnamwi tongwi kho bo. De o ruti tormani chwng oro hapaikha mani no o ruti no se swkang mokolo kwlai se chini. Mela swkang puila guri nagrana, aphakhe thana phuru last o chasinai mano. Hwnkhe chwngbo hostel ni sal tongsani no hapna nangani hinwi dati no phaikha ba. Aboni bagwi borok bo aswk kwrwi kho, horo ongkho baiyan ta. Hwnkhe eko tamjani kotorma kotorma batasa hai. Hwnkhe o line hwnkhe jotono pani puri mang line line. Hwnkhe chwng simi siko o jaga, chwng simi hwnkhe tei dokan malik rok hwnkhe teddy bear thupjak nari. Hwnkhe chwrai rok kai tongbaio, tei hwnkhe aswk borok kwrwi. O teddy bear thupjak borokno bwswk ma mwnwi suko pura. Chuak khe phai dideng mideng dideng mideng wngwi tongo. Photo rok click khaina phano bo bai photo rok najagwi maliya, kirio chuak khe phai aswk dideng mideng wngwi tongo hwnkhe ba. Kiriwi nai chuak khe pherok rwjani hinwi chwng photo rok bujakliya. Thang paikha ulo khai chwng bai aswk khel khlaijakya wngwi nai. Hwnkhe oro tabuk sabo nakadola kanai sabo kaiya hinwi discuss khai tonglaio. Boni yang nakadola rok khali mangsi chini yang le pura full full kanai bangmani kanai se kwrwi chwrai rok simi se kajak. Moro kanai rok. Khua kha, khua kha. Kai di. Hwnkhe tai kebo kanai kwrwi khe borok maktham kana hinwi thalaikha. Kirijak twi thalaikha borok bo. Kai bo naina muchungjak laio, kebo kirijak laio, wnglai tonglaio. Hwnkhe tobo kana hinwi nai thalaikha iko aswk laikha. Hwnkhe tabuk khe bwkha dik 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 wngjak tonglaikha borok mar kheno kana thangmani. Start wngkha nakadola. Hwnkhe teibo speed wng rwrwgo, borok kirijak rwrwgo, hwnkhe tai chirikhok-laimani bang rwrwgo, siri chirikhokmani khwnarwna muchung sukha ang, hwnkhe tai chwng to haino ma mwnwi sukha raksa raksainai, hwnkhe chirikhokmani khwnarwna muchung phano khwnarwi maliya, tangwi hwnmale gan tamjak gong gong khe, hwnkhe copyright kwlaina kiriwi nai sound off khlaima rwkha ta. Iko tabuk teibo speed wngkha, hwnkhe tai borok bo aswk khe chirikhoklaisukha, aswk khe chirikhoklaisukha, yang chwng bo ma mwnwi laisukha, aswk khe ma mwnwi laisukha. Abono tamo khaijaknai copyright ni date sound off khaima tonwi rwkha. Kai phaina rw iko kirijai tongbaikha. Iko kai pai borok bwswk kirijak laikha pura, haino bwkharok dik dik wngjak lai, yang khe selfie nalai tonglai tiro borok khe. Tabuk khai chwng thasa thangsinai, iko thana swkang kisa naithangna chajaknai rok bwtwi hai market phalwi tongbaikha, haiphano ruti kotor simi chasinai chwng tei kunu chaliya. Ehe, roti order khai nalaikha chwng, omo kaisa plate o mui bai ako bai 60 taka. Ruti chabai paikha ice cream, omo khe dolok se charo. Mela mulo nai mele watwi wana naina haino ma khalaikha chwng pura puro puro khwlainai. Iko badam pai thalai se nai tabuk. Watwi kwlai tongkha chikon chikon watwi kwlai tongkha. Hwnkhe rang kisa kisa khanglainai birthday girl no gift pai kwlang thanglaikha ta mela ni. Bye bye. Watwi wasinai tinle watwi. Marong tongkha nobar haino hom hom phainai. Tusu waya hai ba mobile o. Tusu waya hai ba mobile o tusu waya. Chwla rok mama song tonglai muya. Haiphano muya mui songwi tongmani abo chwng ma chaglak, abo borok simi chana bagwi se songwi tonglaio. Chini mui alka songnai, thokya khlainai, pura chwng khe dukho bisoi. Tal sanai hakha tal phalnai rokno. O buphangni tal khagwi tongphai hwnkhe chwng chana bagwi sanai narwk laikha tei. Ai, bwswk kosto kosto khe o mama songnai rok dabra na soya. Mosan joli thangkha, dogan thangse, iya dogan thangse, dana oise. Mosan tani mana halai su hani. Tikhirik tikhirik ko, khumbar khe khirigwi tongo. Sanan bagwi tong ready. Bwswk thokjak ang tal da. Abse hai chana bagwi dam aro tongmani ha khe. A dogano thangwi sani ma bo sida rwna nai ang tongo. Nai da, nai da, hinwi sai tonglaio. O vlog oro paisinai bisi kolok khe khai maya, network rok kwrwi video rok upload khai maya, hwnkha hwnkhe kese kese video edit bo khai maya, hwnkhe jotono no tata bye bye.